Сӕрды кӕрон республикӕйы хъӕууон хӕдзарадты райдайынц зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнын, стурвосӕн холлаг ӕмбырд кӕнын. Алагиры районы фермӕты ис 1500 сӕрӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн сын бацӕттӕ кодтой фаг холлаг. Дарддӕр дӕр ма быдырты ӕмбырд кӕнынц тыллӕг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Суададжы хъӕууонхӕдзарадон кооперативы цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ стурвосӕн холлаг. Ныртӕккӕ сӕм ӕфснайдӕй ис хос ӕмӕ силосы цалдӕр тоннӕйы. Бацӕттӕ кодтой, 10 000 тонны сӕвӕрдтой. Хос дӕр 1000 тонны бӕрц, хъӕмп иумӕ хосимӕ. Йӕ ныр цы хъӕуы, уый фӕззӕгмӕ, зымӕгмӕ, уый иууылдӕр бацӕттӕ кӕндзӕн. Уӕдӕ хъацӕн, уӕдӕ йедтӕ куыд фӕзӕгъынц, концентрированный корм теттӕ, алцыдӕр ӕм, ацы лӕгмӕ кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ вӕййы. Сыхаг хӕдзарады та ис французаг мыггагӕй хъуццытӕ 1000 сӕрӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны климат Безансонийӕ ласт фосӕн хорз у, Лекъты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ. Ӕртӕккӕ мӕнӕ йӕм цӕуы закладкӕ, силосы закладкӕ. Алы дзыхъхъы дӕр дзы ис 4000 тоны. Ӕдӕппӕтӕй сӕвӕрӕм зымӕгмӕ 12 000 тоны, хос 1000 тоны, хъӕмп дӕр йой бӕрц. Ӕртӕккӕ зымӕгмӕ цӕттӕ стӕм, кӕронмӕ цӕуы заготовка кормов. Уалдзӕджы онг нын фаг вӕййы, цы сӕвӕрӕм, уый. Ӕдӕппӕтӕй районы фермӕты ис 1620 стурвосы. Алагиры районы фермерон хӕдзарадтӕ ифтонг кӕнынц ӕхсыры кондад ӕмӕ халсартӕй районы рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ. Зымӕгмӕ сӕ цы хъӕуы, уый хъуамӕ ӕрцӕттӕ кӕнӕм. Иууылдӕр кӕннод нӕдӕр фос уыдзӕн, нӕдӕр нӕуый дӕр нӕ ацы бар дӕр нӕй ӕмӕ фосӕн тынг зын у дарӕн. Алчидӕр архайы, цӕмӕй нӕ бардӕй аирвӕзой сӕ фос, уый. Зымӕгмӕ Алагиры районы фермӕты ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой силосы 340 тоннӕйы ӕмӕ тоннӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр хос. Быдырты тыллӕг дарддӕр ӕмбырд кӕнынц. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фермӕты стурвос ӕххӕст уыдзысты холлагӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.